kasih sudah menonton. Jangan lupa like dan subscribe ya guys. Semua itu gratis. Oke, sampai jumpa di next video.